Yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ ceuˬ lo taˍ naweh hoꞈ maˍ lawˬ leh k'oˆ lo chehˇ ce yaˇ viˉ yaˇ naˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ 10 g'aˇ hk'e taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yuˬ leh haˆ yuˬ ce pa taw, meh ceuˬ lo a kanˉ ca tuˬ viˉ yaˇ teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ, ceuˬ lo ciˉ shiˍ hkuˬ hk'aw lo ciˉ shiˍ te hk'aw lo a lo, awˬ te liˇ daꞈ jaˇ. Ceuˬ lo ciˉ shiˍ miˇ hk'aw lo, ceuˬ lo ngaˇ nawˉ po hk'aw ca tuˬ viˉ yaˇ teˇ yaˇ, a kanˉ tuˬ kiˇ liˇ daꞈ jaˇ lawˬ. A kanˉ liˇ awˬ keh sha leh shehˇ shiˍ leh lawˬ. G'uiˬsha bon hk'aw tehꞈ vaˇ chiˇ mvuh ce yaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ yuˬ leh yuˬ leh a kanˉ tuˬ a ciˉ chaw 10 g'aˇ cawˬ ce yaˇ. Teˇ geh teˇ taw g'aw shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 13 leh 17 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo Yoˇhanˬ geh laˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh laˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ a ciˉ te laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ piˇ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ maˬ yeˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ piˇ la tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le te cawˇ ve ceˇ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ le ce. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yawˇ awˬ hk'oˆ lo mui la ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu, ngaˬ ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ Yoˇhanˬ chaw yaˇ geh iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ piˇ la tuˬ teˇ g'aˇ le le g'a te-o k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to k'oˆ leh yawˇ awˬ to kaꞈ te maˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a te ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ awˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ kaꞈ lo ngaˬ lawˉ pon awˬ ti daꞈ jaˇ ve teˇ ti le. Awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ iˉ kaˆ g'a tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ lo te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le hk'a ceh yoˬ. Cuˇ yaꞈ sheh awˬ ha hk'aw nyi teˇ hpaˍ k'o, cawˇ Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ cawˬ kaꞈ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ ve ceˇ, k'awꞈ tuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ pawˆ tuˬ k'o, yawˇ dawˇ ve Yeˍsuˆ tuˬ tuˬ k'o jaˇ dawˇ na le. Hk'a shuˍ yoˬ paˍ tuˬ kaꞈ le hk'a shuˍ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ nawˬ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hui iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ nawˬ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha-oˬ. Chi lehˬ nawˬ te chehˇ ve kanˉ yoˬ, ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ daꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peuˬ hpehˇ laˇ-oˆ. Dawˇ hk'aˇ yuˬ hk'aˇ g'a haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ. Hk'a te teˇ ceuˬ nawˬ hk'aˬ piˇ tawˆ la piˇ. Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˇ hk'aw pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te ve yoˬ. A menˬ.